Саха сирэ ыһыы үлэтигэр үктэннэ, биир бастакан Уус Алдан олуга киирдэ. Бааҥаларга сиик саптарыллан бүтэн, бу нэдиэлэттэн сэлиэһинэй эбиэс ыһыыта саҕаланна. Дмитрий Ларионов Таһарлаах хаһаайыстыба баһылыга. Улуус үрдүнэн туорахтаах культураҕа илиитин сиэбин үүннэрэр икки хаһаайыстыба баарыттан биирдэстэрэ буолар. Селкыбыт ити бараната суох, Оны маннык самодельно тугунан сыап состороммут көмтөрөбүт. Кини үлэтиттэн республикаҕа биэс уус кэлиитин симэтийэрэ тутулуктанар. Пока хаардаах эрдэҕинэ туһанаммыт ыһыыбыт симэтин, удобрениебытын миэстэтигэр таһан кэбиһэбит. Оччоҕуна бу сааскы түтүө үлэлии кэллэхпитинэ биһиэхэ үлэлииргэ түргэн буолар. Ыһыыга маассабайдык тахсыы кэмигэр суол-иис баранар, ол иһин хаһаайыстыба күн-дьыл туран биэрдэ эрэ бааһынатыгар көһөн тахсан, бэлэм материалынан түүннэри-күнүстэри сменанан ыһар. Уус Алдаҥҥа ыһыллар сир-уот барыта ойуур таҥастаммыта буолар. Бу Сэбиэскэй Сойуус саҕанааҕы нэһилиэстибэ. Онуоха ыһыллыы-тоҕуллуу кэннэ ыккый ойуурунан бүрүллүбүт бааһыналар дьэ кэккэ сылларга чөлүгэр түһэриллэн эрэллэр. Фосфорбут, калийбыт оһуоба дьадьайда. Инньэ гынан бу двойной суперфосфат диэн удобрение ламмыт сыаната сүрдээх ыарахан. Ол да буоллар ламмыт бу быйылгы сылтан киллэрэн эрэбит. Сири уугурдар нүөсүтэр үлүбээл бычча буолбатах. Уопуттаах агроном улуус бааһыналарын сирин састаабын Дьокуускайга агрохимическай станция оҥорбут картатыгар олоҕуран ыытар. Илларионов төрдүн биэс гаатыгар холобура аҕыс тонна минеральнай уоҕурду ыһыллар. Бэйэлэрин бэйэлэрэ сиэбинэн хааччын ый буоллахтарына, Куотурус бааһынай хаһаайыстыба эмиэ оннук дьаһанар. Ыраастыыр, таҥар ыскылаакка силиэһинэй, эбиэс, ньэчимиэн хараллан сытар. Хотуттан төрүттээх Александр Кондаков Куотурус бааһынай хаһаайыстыбаҕа сиэмэни ыраастыыр эппиэтинэстээх үлэһитэ. Сиэмэни сортировкалыыллар, ячмень сиэмэни. Бүгүн биэһонтаны хайаатыбыт хасыадаттан. Аҕыс аҕыс уон оҥоруохпут. Барыта сортировкалаан тураллар, ыһыыга бэлэм. Дьокуускайга тарбахха батынар бөдөҥ хаһаайыстыба Куотурустар быйылгы дьыллаахха ыһар уопсай иэннэрэ биэс үчүкэ гектар. Онто туорахтаах культураны үс сүүстэн тахса гааҕа үүннэриэхтэрэ. Билигин эбиэстэрин ыһан ортолоттулар. Сиэмэлэрэ Покровскай суперэлита диэн тыа хаһаайыстыбатын научнай-чинчийэр института таһаарбыт сиэмэтэ буолар. Ячмени, сэлиэһинэйи, эбиэһи, кыһыҥҥы оруоһу үүннэрэбит. Элбэх хаһаайыстыба биһиттэн сиэмэ бурдук ылан ыһар. Биһи холобура супер элитаны оҥоробут. Хаһаайыстыбалар буллаҕына элитаны оҥорон тарҕаталлар. Учуонайдар Саха сиригэр сөптөөх, ситэр гына иирсиһиннэрэн таһаарар сиэмэлэрэ хаһаайыстыбалар ыһалларыгар табыгастааҕа дакаастанна. Кэлии сиэмэ көрдөрүүтэ эмиэ үчүгэй эрээри, сыаната ыарахан. Уопсайынан быйыл сиэмэ материалын сыаната үрдээтэ. Өскөтүн былырыын биир тонна бурдук сиэмэтэ 27 тыһыынча буоллаҕына, быйыл 29 тыһыынча солкуобай. Онтон хортуоска биир тонната былырыын 4 тыһыынча, быйыл 5 тыһыынча буолла. Былырыыҥҥы сыл кураан буолан сиэмэ материаллардаах сыаната ыараата. Поставщиктар кэннэрир, инньэ гынан биһи көрдөөн-көрдөөн ол Тюменьҥэ тиийэр буоллахпыт дии. Урукку дьылларга сиэмэ материалын Саха зернопродукт тэрилтэ хааччыр ый буоллаҕына, кэнники сылларга бу тэрилтэ туораата. Сүрүн тарҕатааччы бэйэтин үлэтин көрдөрдө. Ол эрэн быйыл уопсай көрдөрүүгэ хаһаайыстыбалар ыһыы материалын 70% эрэ ыллылар диэн иһитиннэрэр. Ол эбэтэр аччааһын бэлиэтэнэр. Үлэ үгэнигэр техника алдьанан атахтара түгэн баар суол. Үгүс бааһынай хаһаайыстыба техникаттан сылтаан дьарыгын быраҕар. Бу кыһылларга тыа хаһаайыстыбатын министерствота мунньахтарга сылдьан хаҕана үрдээх элбэх крестьянскай хаһаайыстыба бурдугунан дьарыктанааччы баар этэ. Министерство актовай залаты киһи тобус толору буолар этэ. Онтон билигин көрдөхпүнэ олох лаппа аҕыйаатылар. Ол буолаҕына сүрүн причинэтэ диэн бу техника ыһыната наһаа ыарахан. Аҥардас биир улахан кыамталаах тыраахтар сыаната 12 миллион, атыттары киһитэ да барбат. Хаһаайыстыба бэйэтэ кыайан уйуммат сыаналаах тэриллэрэ. Онуоха кэнники сылларга хаһаайыстыбалар материально-техническэй базалара бөҕөргүүрүгэр сүрүн сыал ылыллан турар. Техниканы саҥардыыга министерство сумма 95 бырыһыанын уйунар буолла. Ол курдук 2015 сылга 18 миллион 278 солкуобай көрүллэн, сэттэ хаһаайыстыба туһанна. Быйылгы дьылга сумма үрдээтэ 62 миллиоҥҥа тэҥнэһэр. Быйылгы дьыллаахха туорахтаах культура барыта 11 тыһыынча гектарга ыһыллара былааннанар. Хортуоска 9 тыһыынча кэриҥэ гааҕа олордуллуоҕа. Хаһаайыстыбаларга көмө көрүлүө буолбатах көрүллэр. Онуоха кыаҕы эрэ билинэр наада. Күһүөрү аны кииннэммит батарыы боппуруоһа быһаарыллар сибикитэ билиннэ. Онон ыһыынан дьарыктанар хаһаайыстыбаларга өрө тыынар бириэмэ кэллэ. Алена Максим Бурцев, Вести.